2021 hk'awꞈ March ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, suh nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 12 maˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, tawˇ maˇ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve tawˇ aˬ maˇ daꞈ le k'o, ngaˇ teˇ hkeh chaw, Ngaˬ hui ngaˇ chi iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o maˇ chehˇ g'a k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chi hk'e a shu k'oˆ ve le k'oˆ ve, Oˇ, ngaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve k'o, Yoˬ laˇ, nawˬ hui iˉ kaˆ a shu mawˬ jaw le k'o, Iˉ kaˆ ngaˬ hui maˇ mawˬ jaw k'oˆ ma. Maˇ heˆ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve a shu le k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ awˬ te g'aw daꞈ leh, shiˍ gaˇ jaˇ ve a pa taw, Eˇ, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'ai leh ngaˇ lonˉ teˇ hkeh ca na nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ sha hpawˇ cawˇ leh hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ te leh yaꞈ e leh, mawˇ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw loꞈ e leh ngaˇ lonˉ geh k'ai ve ceˇ. Ngaˇ lonˉ geh gaˬ htaˇ, Aˬ htoꞈ ma ca toˇ le nawˬ hui teˇ mawˬ. Ngaˇ lonˉ nawˬ aꞈ na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shu k'oˆ ve, Ngaˬ hui ngaˇ teˇ hpaˍ meh iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o maˇ chehˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ mawˬ, ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ shiˍ. Chi pa taw chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ geh ca na la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˇ lonˉ teˇ hpaˍ, ngaˇ lonˉ chi, ngaˇ yehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a leh k'oˆ piˇ, Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ngaˇ k'oˆ ve teˇ cawˬ iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o, a shaꞈ maˇ teꞈ g'a ve awˬ tehˬ yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ngaˇ teˇ hpaˍ k'ai chehˇ laˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve caˇ tuˬ, ngaˬ hui ngaˇ teˇ hpaˍ awˬ shawˍ chaw leh awˬ yehˉ paw chehˇ ve chehˇ kuiˬ leh ngaˬ hui ngaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, iˉ kaˆ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ ngaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ na g'a leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ la leh teˇ pawˆ, oˇ a shu yawˇ lawˬ k'aˉ yawˇ k'awꞈ chehˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ hpeˇ ponˬ laꞈ mvuhˇ naw ma htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma ponˬ hpeˇ ponˬ laꞈ awˬ kaˍ maˇ cawˬ k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Miˬguiˬ jeꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pfuhˇ tiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, miˬguiˬ jeꞈ htaꞈ yawˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ jeꞈ maˇ cawˬ k'o, pfuhˇ tiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ g'euˆ cawˬ ve pa taw, awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve naˆ hoꞈ a laˇ k'o, teˇ pawˆ aˬ miˍ k'awꞈ ca leh aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ awˬ hk'aw teˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ k'ai. Co ha teꞈ piˇ lawˬ ve awˬ g'euˆ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve, yawˇ awˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ g'euˆ awˬ hk'aw teˇ chehˇ tuˬ ve naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ chehˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo nyi, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve leh, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ naˆ hoꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ pa taw, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ beh maˇ g'a, faˉ maˇ g'a, hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ chi hk'e hk'a tawˍ leh g'uiˬ-ehˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve, faˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chi maˇ g'a cawˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ lo lehˬ, awˬ g'euˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a paw piˇ tuˬ yoˬ. K'aˉ mvuh liꞈ 302 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh bvuhˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ tiˉ nawˬ taˇ law chehˇ. Vuiˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ paw tuˬ taˇ law. Oˇ vuiˇ jaˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ, daꞈ miˇ hk'e hk'e te ba piˇ-a tuˬ taˇ law ceˇ. Nawˬ awˬ paˇ te tuˬ kanˉ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ g'euˆ paw piˇ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ g'euˆ paw piˇ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ g'euˆ peh paw piˇ tuˬ, mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh mehˉ k'ai ve chaw G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ loˍ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ chi teˇ pawˆ pawˆ k'o, mehˆ g'uiˇ lawehˇ hk'e ceh, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ k'aˆ ve awˬ shehˍ ma ehˉ mehˆ g'uiˇ lawehˇ ehˉ ve hk'e hk'aw pawˆ lo awˬ g'euˆ ehˉ ba ba te toˆ ve awˬ g'euˆ hk'e ceh, ngaˬ hui mawˬ kaꞈ, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo mehˆ g'uiˇ lawehˇ teˇ hkeh k'ai laˇ ve lehˬ, oˇ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ g'euˆ lehˬ ngaˇ chuˇ taˍ hk'e ceh ngaˬ hui hpehꞈ kaꞈ, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ lo awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve yoˬ. Ngaˇ chuˇ taˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'euˆ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a peu-eˬ toꞈ peuˬ kuiˬ peuˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ g'euˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ lehˬ teˇ pawˆ pawˆ daˆ aˬ miˍ shiˍ hk'a shuˍ ehˍ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Hpaw ha laˇ k'o, ba e k'ai ve yoˬ. Hoˆ tiꞈ a laˇ k'o, teꞈ chiˉ ba maˇ g'a. Chi pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpaw baˬ ve awˬ g'euˆ hk'e le naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ lo mvuhˇ hk'a hteˇ awˬ g'euˆ ba piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ g'a maˇ g'a hoˆ a tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ lehˬ teˇ pawˆ pawˆ k'o mvuhˇ nyi g'euˆ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw chaweh chaw chi ma ma htaꞈ awˬ g'euˆ pa piˇ g'a ve, mawˬ tcuh g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ g'euˆ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ g'euˆ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ paw piˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ yoˬ. Kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te. Awˬ g'euˆ htaꞈ kawˆ faiˇ tuˉ leh mvuhˇ hpe lo teh ve yoˬ tehꞈ, kawˆ faiˇ ceh tuˉ ve awˬ co-e htaˇ awˬ g'euˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ lehˬ, hk'a naˆ hoꞈ kuiˬ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo keu ve yoˬ. Yehˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve pa taw, aˬ miˍ faiˇ faˉ teˇ hpaˍ, aˬ miˍ daˆ teˇ hpaˍ keu leh, ba ehˍ te chehˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo faˆ kaꞈ chehˇ ve, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo piˉ paˍ kaꞈ chehˇ ve, maˇ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ba ehˍ te k'o, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ chehˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ ba piˇ tuˬ loˍ ve. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ kanˉ te aˉ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, oˇ teˇ haˉ chi mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ jaˇ, naˆ kaꞈ naˆ hoꞈ jaˇ, mvuhˇ kaꞈ naˆ jaˇ, mvuhˇ yeˬ g'aꞈ laˬ jaˇ. Chi pa taw yawˇ daꞈ miˉ kaꞈ maˇ ka, aˬ miˍ kaꞈ maˇ ka pa taw, k'oꞈ e tuˬ ve chaw mehˆ shiˍ nyi a leh kaꞈ maˇ mawˬ ceˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw yawˇ a htoꞈ ma te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ, mvuhˇ teˇ peu-eˬ ba te leh, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ leh mvuhˇ teˇ peu-eˬ ba te laˇ k'o, ba te laˇ k'o, teˇ peu-eˬ teˇ hkeh g'a mawˬ le. G'a mawˬ k'o, oˇ nyiˇ peu-eˬ leh, yawˇ hkuiˉ piˍ teˇ piˍ nyiˇ piˍ haˆ ceˬ ve, haˆ g'uiˇ ve, ba te teˇ hkui haˆ g'uiˇ ve, yawˇ yehˬ hpawˇ lo hpfuhˇ leh haˆ juˇ k'awꞈ la ve. Ca taw teˇ hkui teˇ hkui mvuhˇ teˇ peu-eˬ ba ve, le mvuhˇ tawˍ ve mvuhˇ a piˉ teˇ peu-eˬ ba ba ve te laˇ leh, awˬ leh meuˇ awˬ g'euˆ teˇ tzuhꞈ teˇ tzuhꞈ ba tawˆ la ve hk'aˇ suh yawˇ juˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Teˇ tzuhꞈ awˬ g'euˆ ba laˇ htaˇ, yawˇ hkui piˍ maˇ ciˍ leh taꞈ iˉ chehˇ k'o, mvuhˇ hk'a htiˇ kaꞈ yawˇ aˉ hk'aw lo gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, teˇ tzuhꞈ ba laˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ haˆ k'ai ve, haˆ k'ai ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ ve aˉ hk'aw lo yawˇ gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba laˇ ve aꞈ nyi leh, shu htaꞈ kaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve hk'e le, awˬ g'euˆ ba laˇ ve chi shu nyi chi leh shu henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ ba ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve daꞈ ve kanˉ hpehꞈ ve lawˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 4 maˬ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui Yeˍsuˆ geh laˬ htaˇ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e te piˇ tuˬ yawˇ keunˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon bon yehˬ te laˇ peuˬ tehꞈ, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ naˬ ve pa taw, gu na-e laˇ tuˬ, venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai tcuh htaˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ ve chaw keunˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ jaˇ ve, Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ awˬ hk'aw maꞈ poˍ teˇ g'aˇ ve daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ hk'a peuˬ mawˬ leh haꞈ yuˬ g'a ve, chi ve lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ leh yawˇ yaꞈ puiˉ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ tanˇ piˇ puiˉ leh yawˇ k'awꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shu g'a mawˬ leh shu haꞈ yuˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ g'aꞈ k'ai leh yawˇ geh lo bon ca lawˬ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi, shu awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ tiˉ peu-eˬ ve awˬ g'euˆ hk'e ceh kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mehˆ g'uiˉ law ve awˬ g'euˆ hk'e ceh hpehꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˇ chuˇ taˍ ve awˬ g'euˆ hk'e ceh hpehꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ aˬ miˍ shiˍ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ ngaˬ hui ba g'a ve hk'e awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ ba piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, shu htaꞈ ga piˇ ve, nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve, g'uiˬ hk'aw sha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ shu nyi a ve yoˬ. Shu mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ nyi leh shu teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ-o. K'oˆ laˇ k'o, nawˬ lehˬ awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve taˇ heꞈ nawˬ nyi ma taˍ ve aꞈ nyi leh shu a, chi ve chi hk'e mehˍ, oˇ hk'e mehˍ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ ve awˬ g'euˆ ba chehˇ-oˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha tehꞈ kuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ aꞈ a shu mawˬ le. Teˇ nyi le le nawˬ ve awˬ g'euˆ paw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ paw ve awˬ g'euˆ htaꞈ pa taw, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le daꞈ ve kanˉ te leh awˬ g'euˆ baw piˇ leh, shu mawˬ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve awˬ g'euˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'euˆ lonˉ htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ tcuh ve yoˬ, shiˍ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui nyi ma hpu ve kehˬ ve leh, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shu mawˬ chehˇ ve pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ ve lehˬ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve law. Naˆ hoꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ chehˇ leh naˍ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ shu mawˬ chehˇ leh naˍ, awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shu mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ leh naˆ hoꞈ ve hpehꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ mawˬ taˍ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw teˇ caˉ hpanˍ heuˬ leh, ngaˬ hui paw ve awˬ g'euˆ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu maˇ mawˬ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui lehˬ awˬ g'euˆ maˇ pa sheˍ, awˬ g'euˆ maˇ ba sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ mvuhˇ nyi g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ loˍ sheˍ ve law. Chi ve lehˬ ngaˇ chu taꞈ awˬ g'euˆ maˇ heˆ, daꞈ aˬ miˍ awˬ g'euˆ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ shu hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ g'euˆ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, naˆ hoꞈ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpehꞈ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ htaꞈ paw piˇ g'a ve awˬ g'euˆ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve mehˆ g'uˇ lawehˇ ve awˬ g'euˆ hk'e ceh ve, ngaˇ chu taˍ ve aˬ miˍ g'euˆ hk'e ceh ve, daꞈ aˬ miˍ g'euˆ hk'e ceh ve ngaˬ hui hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui paw ve awˬ g'euˆ chi hoˆ taˍ ve beh taˍ ve maˇ hpehꞈ leh hk'a dehꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon ba piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, naˆ hoꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ g'euˆ hk'a leh pa piˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.